Ալօ։ Գերաշնորհ Տէր Աշոտ Սրբազան եպիսկոպոս Մնացականեան, բարեխնամ առաջնորդ Եգիպտոսի հայոց թեմի։ Գերապայծառ Տէր Գրիգոր Օգոստինոս եպիսկոպոս Գուսան, վիճակաւոր առաջնորդ Աղեքսանդրիոյ եւ Երուսաղէմի կաթողիկէ հայոց։ Հայաստանի Հանրապետութեան արտակարգ եւ լիազօր դեսպանի ազնուափայլ տիկին Անուշ Սարգսեան։ Ազնուափայլ արուեստագիտուհի Անուշկա, Եգիպտոսի հանրայայտ դերասանուհի, երգչուհի եւ այսօրուան միջոցառման նախագահուհի։ Պատկառելի թեմական եւ քաղաքական ժողովներու ատենապետներ, յարգելի կազմակերպութիւններու եւ միութիւններու ատենապետներ, հոգեւոր հայրեր, սիրելի հիւրեր։ Այսօր հոս համախմբուած ենք վայելելու 57 տարիներ առաջ ծնունդ առած Զանգեզուր պարախումբի հանդիսաւոր ելոյթը։ Տասնամեակներու ընթացքին Զանգեզուրը դարձած է եգիպտահայ գաղութի մշտական կեանքին անբաժանելի մէկ մասը։ Ան իր ելոյթներուն ոչ միայն գեղարուեստական բաւարարութիւն կը պարգեւէ հանդիսատեսին, այլեւ կը դառնայ բեմ մը, ուր հայ հոգին կ'արտայայտուի իր ամբողջ խորութեամբ ու գեղեցկութեամբ։ Ամէն մէկ պար, ամէն շարժում իր մէջ կը կրէ պատմութիւն, յիշողութիւն եւ ազգային հպարտութիւն։ Այսօր կը նշենք Կոկանեան սրահի Զանգեզուր պարախումբին 21-րդ ելոյթը, բեմին վրայ համախմբուած 100 պարողներով, տարբեր սերունդներու ներկայացուցիչներով, որոնք միասնական մէկ ոգիով կը շարունակեն այս գեղեցիկ ուղին։ Հպարտօրէն կը խոստովանիմ, որ ես կը պատկանիմ այս մեծ ընտանիքին։ Մասնակցութիւնս բերած եմ իբրեւ պարող 1999-էն սկսեալ։ Ընդամէնը 5 տարեկան էի, երբ տիկին Աստղիկ Մարտիրոսեանը իմ մէջս գտաւ սէր պարի հանդէպ, եւ այդ օրուընէ պարը ինծի համար եղաւ ոչ միայն բեմական արտայայտութիւն, այլ նաեւ կեանքի ուղի մը։ Անոր միջոցաւ սորվեցայ կարգապահութիւն, համբերութիւն եւ ամենէն կարեւորը՝ սէր մեր հայ մշակոյթին հանդէպ։ Պատիւը ունեցած եմ նաեւ աշխատելու իբրեւ օգնական մեր տաղանդաւոր պարասոյցներուն հետ, տիկին Սուզան Գարգուրին եւ տիկին Էլեն Մարտիրոսեանին, որոնց անսակարկ աշխատանքով ու նուիրումով տակաւին կը գոյատեւէ Զանգեզուրը մինչեւ այսօր։ Կոկանեան սրահի վարչութեան անունով նաեւ երախտիքի եւ շնորհակալութեան խօսք կ'ուղղեմ Գահիրէի Ազգային Առաջնորդարանին եւ Եգիպտոսի Հայկական Բարեգործական Ընդհանուր Միութեան իրենց մշտական աջակցութեան համար։ Ամբողջ սրտովս լաւագոյնը կը մաղթեմ իմ ամենասիրելի Զանգեզուրիս եւ զանգեզուրցիներուն։ Թող երաժշտութիւնը միանայ եւ ձեր սրտերը մեզի հետ պարեն։ Բարի խաղաղ։